15. oktoobril toimub mängutöö maraton, mis siis kestab kuni 9. hommikul 5. Täpsemalt, mis seal siis kõik koos on, mida seal tehakse, räägib siis meie saatekülaline. Tere! Tervist! Mina kui ütlema siis, ma ei mängi üldse arvutimänge. Viimati ma mängisin heal juhul 2-3 aastat tagasi. Et selles suhtes on hea võimalus siin kohe küsida, et mida sa ise viimati mängisid, mis mängud sulle meeldivad ja mida sa ootad sealt öömängudelt kõige rohkem? Oma kiire graafiku tõttu väga ei jõua ka ise mängida, aga viimati sai mängitud reede öösel seltskonnaga ühise diivani taga selliseid koostööle orienteeritud mitmikmänge ja need on väga-väga lõbusad ajaveetmisviisid. Ja mängutöö, ehk siis toimub 15. oktoober, nagu siis mainisid, Solarise kinos. Järjekorra number on see juba väga mitmes korraldamist aastast 2010. Ja kui sa just ütlesid, et sina ei ole nüüd 2-3 aastat mänginud, siis ma arvan, et mängutöö on just täpselt see koht, kuhu sa võiksid kohale tulla ja vaadata, mis nüüd 2-3 aasta jooksul mängude valdkonnas juhtunud on. Ehk siis, et kokkuvõtvalt on tegemist ööga täis virtuaalsust, videomänge, suuri võistlusi, uusimad tehnikat ja loomulikult väga-väga mõnusad seltskonda. Ütleme, et Ameerikas on selline asi väga-väga populaarne. Kuidas see meil siin Eestis kujunenud on? On siin palju käijad või inimesi, kes väga-väga huvitatud on, et ütleme siis eelmiste aastatega võrreldes? On kujunenud välja selline väga kindel seltskond, kes alati käib mängutööl. Aga samas ma tean, et on ka tulnud sellised inimesi, kes just nagu, kes isegi ei ole nagu üldse kokku puutunud mängudega. Eks see on väga mõnus koht, kus tehagi oma esimesed sammud mängude maailmas. Väga populaarseks on osutunud ka selline asi nagu cosplay. Eriti Ameerikas on kõik tulevad oma uhkete riietega ja kõik on viimase peale ära tehtud. Kas Eestis on ta ka samal nii-öelda tasemel kui seal? Kui Eestis üldse mängukultuur on väga lapsekingades, siis cosplay, ehk siis oma lemmiku virtuaalse tegelasse kehastumine paikselt hakkab ka nagu pilti jõudma, kuid on nagu veelgi väiksemates kingades kui üleüldine mängukultuur Eestis. Kas sa ise paneksid ennast kuidagi vastavasse tegelaskujusse ja läheksid? Ma olen mõelnud selle peale, mul on igasuguseid ettepanekuid tehtud kelleks kehastuda. See kord veel mitte, aga äkki järgmine mängutöö. No okei, aga noh, kui mõelda ennast, siis ütleme, et kodus ei oma ei PlayStationit. Ütleme, lauarvutid mul ka ei ole, ma kasutan läpakat. Ütleme, et siis ma olen suhteliselt väga kauge mängudest, aga ma põhimõtteliselt kasutan kogu aeg oma telefoni. Kas see kogu see sündmus on mõeldud siis ainult nii-öelda konsooli poolele või on seal nagu pakutav midagi nagu mobiilimängudele või midagi sellist? Mängutööl me oleme proovinud hõlmata kogu selle ala, ehk siis kõik erinevad platformid, mille peal sa mängida saad. Alates nagu just mainisid mobiilimängudest lõpetades, siis sellel aastal pilti tulnud virtuaalreaalsusega. Mobiilide puhul ise, et kuna iga aasta see väikene arvuti, mida sa kogu aeg oma taskus kaasas kannad, muutub järjest võimsamaks, siis see läbi ka ta mängu arendajate jaoks muutub järjest paremaks platformiks, kuhu iga aasta uuemaid ja visuaalselt nauditavamaid mänge hakata tootma. Praegu loomulikult mobiilimäng ei saa veel võrrelda konsoolimängude ja nende võistlustega, mida me suurtele ekraanidele hakkame tegema, aga ta jõuab sinna. Väga hea kuulda. Aga räägi lähemalt nendest mängudest, sest et kui ma seda kava või sissejuhatust nägin Facebooki üritusena, on ta samamoodi olemas, et seal neid mänge nagu väga kuvatud ei olnud. Veel mitte, täpselt. Et kas on juba mingit infot inimestel, mis tuleb? Kõige suuremaks võistluseks meil on FIFA 17, mis siis nüüd on septembrikuus ilmunud uus jalgpallimäng. See on meil alati väga-väga populaarne olnud. Et kutsume kohale päris jalgpallikommentaatorid, kes siis nii-öelda lõhustavad seda seina virtuaalse ja reaalse vahel. Ehk siis hakkavad kommenteerima virtuaalset jalgpalli kui päris jalgpalli. Samuti on meil kaklusmänguvõistluseks. See kord on Mortal Kombat XL, mis on ka alati väga-väga populaarne olnud. Väiksematest võistlustest on NBA 2K17 ning arvutimängurite jaoks on Rocket League ja Hearthstone.
Okei, ja see põhimõtteliselt näeb siis välja selline, et mina oletame, kui ma seal olen, ma võin kõiki neid vaatamas käia ja kuidas ta seal Solarises toimub? Iga saalis on nii-öelda oma mingisugune teema või? Ja, iga saali jaoks on üks mäng ja siis kogu koridori pind on siis selliseid niisama külastajate jaoks suunatud mänge täispandud. Okei, sa ei pea nagu konkreetselt mängima minema sinna. Ja, et põhimõtteliselt üritus hästi suur rõhk ongi meelelahutusele. Eks siis, et kui sa ei ole selline tõsimeelne mängur, kes tahab tulla ja võita seda suurt auhinda omale, siis ta lihtsalt saabki tulla sinna sõpradega koos mängida, muusikat kuulata, uue tehnikaga tutvuda ja väga mõnusalt aega võtta. No siis tundub, et tuleb vist ennast ka riidesse panna ja üle vaatama tulla, mis seal täpsemalt toimub. Et siis 15. oktoober Solarises. Kindlasti tulge kohale.